stuudioväline lõunatund Nõmme raadios. Meie tänane teema on siis, et iga uus president on Eestile vana häda. Juba ainult seda lauset võib ka mitut moodi lahti mõtestada, sest kui me vahetame võrduse pooled, siis iga vana president on Eestile uus häda ja siin sisaldub nii mõndagi. Samas peaks ju oponeerima sellega. Tänases seisus siin, nagu me praegu oleme, ei tea maailmas ja Eestiski toimuvas tegelikult pooli asju, on mingi kummaline propaganda, on väga toredad pealkirjad, kuidas Riigikogu või oli see Eesti kõige vägevam kitse kasvataja, vahet ei ole, õpetab lehma kasvatajatele, kuidas tegelikult seda asja tuleb teha. No niisugusi uudiseid on hulgi, harvad, sädelevad, soolted. Neid on ka kirpude viisi. Ma ei tea, eks muidugi ealine iseärasus ka, aga enam ei kannata eriti neid vaadata ega kuulatagi. Aga jah, president. Tegelikult vaja oleks juhti. Vaja oleks kedagi, kes peaks kuhu minna. Hetkel kogu oma väikese vaese Eestiga me oleme niisuguses kenas olukorras, et need võiks meenutada tõepoolest vana Venemaad, kus rahuajal oli knjas ja sõjaajal astus knjas kõrvale ja tuli kaan, mis oli ka tiitel. Meilgi oleks vaja praegu kedagi, kes ütleks, no laulusalm ütleb muidugi väga ilusti, et hakkame mehed minema või ei hakka minema. Või paneme viibud põlema või ei pane põlema, kui kultuuriministeriumist raha ei saa minema, ei hakka. Ja selle peale kipub väga palju taandumagi. Raha, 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 raha. Aga milleks? Mida me teeme? Oli see eilne päev või õhtupoolik, kui rahandusminister säras, me hakkame Euroopa Liidust raha saama. Raha on 1,36 miljonit iga päev mitu aastat. Oleks ta olnud peremehe nägu. Euroliidust saame raha. Tähendab, me peame hakkama inimesi palkama, kes teeksid ära selle töö, teise töö, kolmanda töö. Ei! Ta ruigas rõõmust, nagu oleks tagasi võetud tema personaalne kriminaalsüüdistus. Raha saame, aga mida me teeme? No eks me siis vaatame, meil on selleks spetsialistid, teeme ümarlaua ja külmkapi, jääkeldri ja nii edasi ja vahetame kogemusi ja kulutame ära kogu lugu. Praegu jah, juht. Ma kujutan ette tegelikult, et president, kui ta tuleb rahva hulka saali kuugi, siis sellega kaasneb vaikus. Et ta näeb välja hea, et isegi kui tal ei ole rätsepa ülikond, ütleme, on tavaline masstoodang, tundub, et tal on midagi paremat seljas kui teistel, nii nagu öeldakse, et inglise lordi tunneb ära ka saunas, kui tal ei ole mitte midagi seljas. Võiks öelda, et president peab olema üllas, nii hoolitsev tark ja hea, kes lapsi võtab sülle, kes silitab herrat neil pead, kes oskab anda vastuse igale küsimusele, näiteks olla või mitte olla. President teab, mis oleks üllam, kas vaimustaluda kõik nooled, mis valisaatus paiskab või tõstes relvad hädamere vastu. Vaev lõpetada, kelle vaev, see pole tähtis, aga president teab. Ta oskab öelda ilma nõunikude abita, mis kell on, ilma et ta liiga kaua mõtleks ja ta isegi teab, kus seda kella iseseisvast vaadata. President peaks olema
eeskuju. Ja loomulikult poliitkorrektselt tuleb öelda, et meil on niisugusi presidente. Nad tulevad kõik hulgid, nad on kindlad, et nad saavad kokku vajalikult 21 häält. Oleks pannud presidendi palgale 50% otsa, oleks praegu vähemalt 25 kandidaati. Paneme veel tonni juurde 30, kes see siis ei taha. See on ju Parkinsoni teooria. No, Parkinsoni näide oli muidugi midagi muud, et mets kassi tsirkusesse vajatakse köie tantsijat, õhuakrobaati, kes kõnniks lõdvalt rippuval köiel 50 meetri kõrgusel üle põlevate naftatsisternide. Kolm etendust päevas, õnnetuste puhul kahjutasu ei maksta. No selle kulutuse peale tuleb võib-olla üks inimene ja ma arvan, et meil ei ole vaja temalt küsida arsti tõendit või kas ta äkki kõrgust ei karda või midagi taolist. Kui ei tule keegi, tuleb kas kõik natuke rohkem pingule tõmmata, madalamale lasta või palka pisut tõsta või lubada firmakulul plaastreid osta või umbes niimoodi. See on kogu see kenakene probleem. Aga selle sama teooria peale tuginedes võiks öelda, et presidenti meil on vaja. Aga missugust? Ütleme nüüd, et see oli minu sissejuhatav kõne. Ja minu daamid ja härra, minu daamid ja härra, ladies and gentlemen, ma daama musie hüvakaderi tavarissi areenile astub Igor, likvideerime presidendi Gräzin. Ole hea, Igor. Kohe paper materjaliga. Tule siia. Tervist. Aitäh sissejuhatuse eest. Enne kui ma vaidlema lähen, siis tõenäoliselt tõesti näen ma aastast 2002 augustikuust olen väitnud kogu aeg ühte seda sama, et Eesti Vabariigil on ka presidenti vaja ja viimased 14 aastat ei ole suutnud mind selles küsimuses kuidagi ümber enda, sest Eesti Vabariigil tõesti ei ole presidenti vaja. Ligi 1000 aastat on Eesti rahvas saanud hakkama ilma juhita. Sakala Lembit oli viimane, temast kirjutas Mart Helme ja kui ma ei eksi, siis on ka see legendaarne kuju. Tõenäoliselt on tegemist mingisuguse kollektiivse sõja pealikuga. Aga nüüd esitame endale küsimuse, milleks on Eestile vajalik president ja mis funksioonida seni ajani on täitnud. Pärast seda võib esitada küsimuse, kas selline inimene üleüldse on olemas. Tahtjaid on. Siin on juba öeldud. 7 tükki igaks juhuks, et pärast ei tekiks mingisuguseid sellised lahkarvamusi, et võt mulle järsku see meeldib rohkem ja teine meeldib vähem ja mul on midagi nagu isiklikku, kui isiklik on peaaegu kõige 7 nendest selle pika aja jooksul. Tähtis on see, et see, kui ka praegu peaks kandideerima näiteks kas Emma Teresa või Nelson Mandela Eesti presidendiks, see ei muudaks minu suhtumist temasse. Kus juures tegemist on väga sümpaatsete ja toredate inimestega juu omavajal. Nii siis, ühesõnaga, asi ei ole mitte konkreetsetes isikutes, vaid asi on institutsioonis kui sellises. Kõigepealt ma tuleks tagasi selle väga huvitava teema juurde, millest Margus alustas, et printsi ja aadliku tunneb ära ka saunas õige. On olemas statistika, mida ma unustasin kaasa võtta, aga vajaduse korral ma olen valmis seda internetid edastama. Ajalugu näitab, et hulle kuningaid on olnud oluliselt vähem kui hulle peaministreid. Kus juures hullu kuninga muster näide on, eks ole, Inglismaal Londonis Regent Street, eks ole, regendi aeg, kus tõepoolest oli mõistusega kehvapoolne kuningas, kelle asemel oli regent. On kaheldud veel ühe või teise kuninga mõistuslikkuses aegajal, aga kui me võtame ainuüksi presidentide rea ja peaministrite rea, siis on see lõpmatu alates Kaligulast, lõpetades, noh, põhimõtteliselt ära tuleme liiga lähedale, lõpetades Winston Churchilliga, kes lõppkokkuvõttes viimase 20 aasta üksul kainet päeva ei näinudki, mis muide teeb ta mõnes mõttes sümpaatseks. Aga kui me räägime
kaasasündinud omadustest ja võimetest, siis mulle tuleb meelde üks selline väike detail. See oli aastat 10 tagasi, kui inglise prints Charles oli kuninglikul visiidil Austraalias ja esinedes rahva ees täpselt samamoodi nagu mikrofon siin rahvas poolkaares ümber, kõlas püstri valk ehk teiste sõnadega põhimõtteliselt prints Charlesile just kui soovitati atentaat. Pärast selgus, et see oli pauk padrunitega, keegi tahtnud tappa, aga fakt oli see, et siin seisab prints Charles ja seal kõlab püstri pauk. Ja milline on prints Charlesi reaktsioon? Milline oleks minu või sinu või ükskõik kelle reaktsiooniks? Eks ole? Prints Charles rahulikult tõstis pea, vaatas põldlikult sinna poole, kus see palk käis ja astus rahulikult 2 sammu tagasi. See on kasvatus. See on kasvatus lapsest saadik, et prints kuninglik inglise prints ei karda, kui pauk tuleb, kus juures see ei ole mõistuse tasemel, vaid see on nii veres, et see enam, see ongi see, mille järgi sa tunned ära, valitud inimese ja mitte valitud inimese. Lisaks on kaasasündinud printsidel veel terve rida plusse, mida meie kahjuks ei saa väga rakendada, aga need plussid on täiesti kahelnevatud. Plus number 1, neil ei ole iga 4 aasta tagant valimisi. Tõenud, nad ei pea tegema valimispropagandat, ei ole vaja, valige mind printsiks. Venemal oli see ähmastel aegadel, see on 17. sajandil, aga siis oli ka rahu majas 300 aastaks, kuni Romanovid kesse. Teiseks, prints ei pea kellelegi meeldima. Ta ei pea kellegi ees pugema. Ja laias laastus, üldiselt ei pea printsid ka võtma altkäemaksu, nad ei pea midagi susserdama jääsi, mida nad ka ei teeks, nad on printsid, kes printsideks jäävad. Ja selles mõttes on kahtlemata peaaegu ideaalne valitsusvorm isenesest valgustatud monarhia. Nagu ütleks üks minu kolleege, poliitik ja ärimees, tema toetab valgustatud monarhiat, aga ka Eestile, aga probleem on selles, et tal on praegu 2 äripooleli aega vähe. Et sellepärast nagu ei tule sest asjast midagi rääkida. Probleem muidugi on alati selles, et kui monarhi on, kus sa garanteerid selle valgustatuse. Aga statistika ütleb, pole see. Valgustatud monarhiate aeg on möödas. Aga mitte kõik, mis nendes monarhiates juhtus, ei pea kaduma unustuse hõlma. Ärme unustame sellised väiksed asjad. Väga paljud maailma suurepärased asjad on tegelikult tehtud monarhiates. Alates Royal Albert Hallist ja Briti kuninglik ooper, Maria teater, suur teater. Kui me mõtleme Briti teaduste akadeemia ja nii edasi, kes selle kõik teinud on? Monarhid. Ühel või teisel kujul. Kus juures monarhi veel üks väga oluline eelis on see, et ta on omakasu püüdmatu. Sest lõppkokkuvõttes ainus asi, tal on põhi. Ja aeg-ajalt sõjalised instinktid, ta tahab nagu rohkem territooriumi juurde võtta ja nii edasi, aga isegi see üldiselt on piiratud. Miks ma sellest räägin? Ma räägin seda sellepärast, et negatiivse näite kaudu tuua esile või rõhutada seda kohta, mis teeb presidendi institutsiooni haavatavaks ja selliseks kehvemas. Esiteks president peab arvestama, et ta 4-5 aasta pärast tahab olla tagasi valitud üks. Teiseks ta esindab neid mingisuguseid grupeeringuid, see on number 2. Number 3, ta ei ole kasvatatud juhiks, vaid ta on juhiks kuidagi saanud. Ja siit edasi tuleb järgmine asja, mis võib-olla on emotsionaalselt selline, mitte väga oluline, aga siiski tähelepanu värk. Enamus president on üldiselt nii ehk nad tõusikud. Tähendab, tahad sa seda või mitte? Hillary Clinton on hästi tore. Aga temas on tõuslik, et selline ülbe teatav joon olemas. Trumpist ma üldse ei räägi. Tähendab, see on tõusik kuubis. Tähendab, istat inimene, kes on rikkuse sisse sündinud ja arvab, et tal ongi absoluutselt kõik lubatud. Ja elu muide näitab ka seda, et isegi täiesti normaalne tavaline inimene annab talle võim kätte, et tal hakkab see tõusiklikkuse moment nagu kergelt juurde tulema. Muide sellepärast, ma ei ole ka Margus ka nõus, kui see mõtse peab olema eeskuju ja teine kaudus. See on riigikogu liige, ma ei leia, ma olen olema mingisugune eeskuju, hoidku jumal.
ja ma rõhutan seda nii siin kui ka iga pool mujal. Ma olen Eesti Vabariigi Riigikogu liige, see on minu töökoht, mille eest ma saan palka. Kusjuures korraliku palka, kes on huvitav töö. Aga see on ka kõik. Ka minul on vaba aeg, ka minul on tööd, mida ma teen mõnikord lohakalt. Mul on mõni töö, mis mulle meeldib rohkem kui teine. Ja mõnikord on ka see töö, mida ma püüan iga hinnalist rääkida. See on töö nagu igasugune teine. Kui teile meeldivad ja teil on parem elada tänu nendele seadustele, mis ma, mille poolt ma olen hääletanud, siis ma olen hästi oma tööd teinud. Kui ei, siis ma olen halvasti oma tööd teinud. Aga hoid, kui jumalt ei pea ju vaatama, kuidas, kuhu ma käin ja mis mul seljas on, mis see teie asja on lõppkokku võttes. Kui teie istumisal on korralik taburet, siis teil on suhteliselt ükskõik, kuidas nägi välja Tisler, kes selle tegi. Tähtis on, et see taburet on korras. Aga võt siin nüüd see moment ongi, et võt presidendi ameti ümber ja riigi võimu ümber olevate ametikohtadega käib kaasas aura, mis nõrgema närviga inimestele kipub pähe lööma. Tähendab, noh, nagu üks Ameerika kohtunik, kes teatavasti on valitud eluaegsi, ütles, et ma hakkasin oma isikule järgi mõtlema siis, kui ma hakkasin mõtlema, ma olengi eluaegne. Ma olengi tegelikult midagi päris erilist. Ehk siteerides kunagi öeldud Mart Laari kuulsat sõna, Lennart Meriga läks probleemiks sellest, et kes ta alates, kui ta hakkas arvama, et ta ongi president. Kuni selle ajani probleeme ei olnud. Ehk teiste sõnadega, sellel presidendi ametil, jätame kõrvale veel, pärast me hakkame edasi rääkima, et milleks seda veel vaja ei ole, on olemas, ütleks niimoodi, üldkorrumpeeruv, ehk head inimest rikkuv mõju. Tähendab, kui sul on autojuht, kui sul on must auto, kui sul on kõrge palk, kui sul on toavoiss, sul on kannavoiss, sul on see teine kolmas neljas, voiss ka ja nii edasi. No see peab ikka väga raudne inimene olema, kellele see üldse korda ei lähe. Sest me näeme seda, et need asjad lähevad korda, see hakkab tavaliselt juba küla ja valla tasemelt peale. Korrutage see nüüd kümnega. Ehk teiste sõnadega, kui me ütleme, et presidendi ametis on mingisugust korruptiivset elementi, siis ärme unustame, et meie rahvast tavalised inimesed oleme selles suures osas süüd. Sest me ise jääme vait, kui president sisse tuleb. Muide, miks? Ta on meie palga. Täpselt samasugune inimene nagu teine. Tal on funktsioonid, mis on raamatus kirjutud, mida ta tegema peab. Mis räägab, kust see oh? Ja kuigi me sellele iitsitame ja irvitame ja mida iganes, aga ka selle tähelepanud, et see nõndarjatud, et see kuulus pingviinide paraad. Et selles ongi presidendi ameti kvintessents. Tähendab see meie igavene alandlikkus. See meie soov kummardada mõisa poole. Me tahame olla aadlikud, aga me nagu ei ole. Me tahame olla nagu sellised härrad, ka siis, kui me tegelikult härrad ei ole. Ma arvan, see on kindlasti kinnitada. Tähendab, no mis me lähme nüüd sinna seda presidendi vastuvõttu pingutama, kui 9-10 ei oska Eestis keegi korralikult frakis istuda. Tuletage meelde Jevgeni Onegini töö, kus iganes, kuidas üks korralik Eesti näitleja frakis istub. Tähendab, ta viskab hõlmad niimoodi taha ja siis istub. Mida ei tehta mitte kunagi. Sellepärast, et frak õmmeldakse täis kalevist ja ta ei kortsu. Ja frakile istutakse tümps peale nagu sadulaga. Ja kui frak on nirakas ja pool ei tea, mis riides tehtud, siis jah, frak kortsub. Aga selle järgi sa tunned ära, kas tegemist on õige fraki kandiga või sellega, kes on seda Mosfilmi varasematest toodetest näinud. Nüüd ikkagi, miks meil see president üldse tekis ja kogu see poleemika. Muidu, kas te olete tähele pannud,
et ma ei ole jõudnudki veel nii kaugele, mida president võiks teha või mis ta tegemata jätab ja nii edasi. Aga te olete tähelepanu, mis ajakirjanduses toimub. Diskussioon ja dispuut ja selle vaated ja teistsugused vaated ja kolmandavad vaated ja nii edasi. Ma ütleks niimoodi, see inimene, kes osaleb presidendi debattis, ei ole president juba oma olemuselt. Tähendab inimene, kes alles peab minema televiisorisse ja ütlema, võt mina olen see, see ja see ja minu vaated on need, need ja need, tähendab, et ta kogu oma senise elu jooksul ei ole midagi teinud, et silma paista. Kujutage endale ette näiteks presidendikandidaatidena, noh, keda me kunagi mõtlesime, eks ole 80. aastate lõpul ja nii edasi, kujutage ette, et presidendikandidaat on näiteks Arvo Pärt või oleks olnud Erik Lass. Või oleks olnud Jaan Kross. Kas te kujutate endale ette Arvo Pärdi ja Jaan Krossi debatti alkoholi aktsiisi üle? Või seda, kuidas näiteks Ellen Niit oleks debateerinud Enn Soosaarega kohaliku omavalitsuse reformi üle? Või midagi taas? Kus juures pange tähele, nad ei ole sündinud juhid, vaid nad on sündinud või kasvanud autoriteedid, kelle käest me ei esitagi tegelikult selliseid küsimusi. Kindlasti on Arvo Pärdil maik kahtel, olemas oma seisukohad ühes, teises, kolmandas suhtes, aga mitte see ei tee temast seda Pärti, keda me tahame näha oma juhid. Tõepoolest iga dirigent ja iga helilooja natuke dirigent kindlasti oskab kamandada, selles on üldse mingisugust kahtlast. Aga mitte selles ei ole asja. Ja kui me mõtlesime omal ajal ka nende presidentide juhtide peale, kes Eestil võiks olla, siis me mõtlesime autoriteetide peale sellel kujus. Loomeliitude pleenumis, Enn Põldroos, noh, kes igames, tollased juhid kunstlikud. Ma võiksin täna nimetada tervet rida inimesi, kes vastaksid nendele kriteeriumitele. Noh, Mart Noorma, nimi ütleb vähe, aga kohe kui ma ütlen, mis ta teinud on, tuleb ta kohe põks ette. See on Ameerikas kraadi saanud Eesti professor, kes juhtis tudendi satelliidi projekti S-Cube ja kes on praegu ülikooli projektor. Ta ei ole üldse poliitik, aga inimene, kes on teinud S-Cube'i Eesti esimese satelliidi, võiks olla, miks mitte? Või professor Hele Everaus või Peep Tallinn, kes opereeris siin ja nii edasi. Ja see on suurepärast inimene. Ja siis võib-olla tõesti on nii, et nad tulevad ruumi ja ruumis on vaikus, aga mitte sellepärast, et neil on Kadriorg selja taga ja autojuht ja nii edasi, vaid sellepärast, et nad on seda tüüpi inimesed. See on hoopis midagi muud. Kui nüüd tagasi tulla 88. aasta juurde, kujunesid Eesti konstitutsioonilise mingisugused esimesed ideed ja kuskil väga kaugel ämarikust veel hakkas paistma Eesti Vabariik, ausutades, mida mina ei uskanud viimase hetkeni, et see tuleb. Siin oli inimesi, kes ütlesid, võt mina 60. aastal, et mina olin komparteis, mina võitlesin Eesti Vabariigi Eesti ja nii edasi. Ausutades, mina võitlesin Eesti Vabariigi Eesti veel kaks päeva enne seda, kui ta tuli, sest ma teadsin, et ta tulema peab, aga ma ei teadnud, et ta tuleb üle homme. Aga ühesõnaga siis, kui see idee kuskil juba seal kumas, siis jooksis läbi, võt, et mis võiksid olla Eesti Vabariigi presidendi funktsioonid ja seal oli üks punkt, mida praegu põhikirjas sees ei ole. Ja see esimene punkt, mida Eesti Vabariigi president pidi tegema ja milleks üldse see idee välja tuli, on see, mida praegu seal ei ole. Ja see punkt kõlas järgmiselt. Ellu jääma ja pääsema. Eesti Vabariigi presidendi ülesanded on punkt 1, ellu jäämine ja pääsemine. Ja alles punkt 2, oli Eesti rahva teenimine. Miks? Sellepärast, et Eesti riigil, kui see võis tulla ja 89 nagu kergelt hakkas paistma, see siis ees on üleval ainult üks funktsioon. Säilitada Eesti riigi järjepidevus, see, et Eesti riik on olemas. Ja juhul kui nüüd Eesti on iseseisev ja järsku hakkavad perelased jälle tulema või midagi, siis tema ülesanne ei ole mitte inimesi barrikaadidele kutsuda. Vaid esimese kaatriga Stockholmi ja kuulutada välja pagulas valitsus, et oleks legitiimne esindama Eesti rahvast, võt see oli presidendi ainus ja kõige tähtsam funktsioon, mitte midagi muud. Ja on ju täiesti selge,
et kui seda funktsiooni täidavad üks kahest, kas Kükametsa Kolja või Arvo Pärt, siis Arvo Pärt saab Rootsi kunni juurde enne kui Kükametsa Kolja ja teda kuulatakse Eesti asja pärast ka rohkem. Ja võt selles oligi kogu see idee, aga mitte, et see mis sinna nüüd pärast juurde tuli. Muide, selle peale kindlasti vajanud kaasvõtjad ütlevad, oh, mis to 88-89 pagulas valitsus, et oli ju, oligi, mitte üks vaid mitu. Ja see tegigi selle olukorra hirmus jaburast. Siin on, Tiit on tead meid asju kümme korda paremini kui minnast, tema oli siin mind, muidu just siin ei olnud. See oli oma, et pull siis, kui erinevat Eesti pagulasvalitsuse ministrid hakkasid siia oma kabinetti sisse seadma ja tulema. Tähendab, et kes on ministrim kui teine. Nii et tegelikult oli väga praktiline mõte ja vajadus säilitada ohtlikus olukorras Eesti riigi järjepidevus. See oli siis nagu punkt üks. Punkt kaks. Vaheks ikka nostalgia ka. Ma tahaksin kodus olla, kui Laidonel juhatab väge ja Päts on president. Ilus laul, ilus unistus. Samasugune ilus unistus nagu Eesti oma raha näiteks. Eesti oma lennuliinid. Estonian Airis nähtavasti ei ole üldse viisaks meelda tuletada. Ilma Eesti kroonita jah on kahju, aga teda ei ole ka Eesti riik on olemas. Ühesõnaga olukorras, kus meil on käepärast Eesti reaalne riik ja halb, nii nagu ta on meil siin olemas, ei oma sümbolid enam seda unistuslikku nostalgilist tähendust, mida nad omasid võt selle ülemineku perioodil, kui selle järele alles unistati. Muide, kui Laidoner juhatab väge ja Päts on president, siis nii ju läkski. Päts juhtis meid Nõukogude Liitu. Ja Laidoner andis käsu relvad maha panna. Too siis oli too, mille me olime saanud reaalselt. Kus juures? Muide, veel üks väike detail, kui me räägime, kes kuidas on sündinud ja noh, kas. Eestil on neli presidenti, on neil kõigil on üks ühine iseloomu joon. Üks. Kõik. Aktiivne huvi kinnisvara vastu. Päts alustas 24. aastal sellest majast, kus on praegu Soome saatkond. No siis siin edasi on veel olnud ja lõpetame siis teised otsast Ärma talu ja kõige sellega. Kus juures vahefaasi, seal hulgas ka mõnevõrra ebaõnnestunud faasi, on olnud vahepea. Poolsaare lõikamine kuueks tükkiks ja igasugus. No kallas rada ja ikka. Aga põhiliselt kinnisvara. Kas kinnisvara haldus on põhikirjas ette näetud põhiseadus? Ei ole. Aga see tuleb jällegi sellest, et ühesõnaga me oleme ise tekitanud aadli institutsiooni. Väike detail. Presidendil on ainsana Eestis auto. Lisaks nüüd praegu Ida-Virus kinni kukkunud sellele mafiamehele, kelle autol ei ole registreerimisnumbrit. Seal pole isegi mingi Estonia 001 või midagi sellist. Võt lihtsalt ei ole. Presidendi autol ei ole numbreid. Kas ta muidu võtaks või? Aga see on jällegi võt see. Võt teie olete seal, aga võt mina olen lihtsalt siin. Muide väga oluline vahe on see, et näiteks president number 2, kes meil on siis presidendi asedeta, see on siis Riigikogu juhatuse esimese Heiki Nestor, teha number ei üldse kellegi meelde. See on lihtsalt see tavaline, mis järjest võetud on. Selliseid asju nagu mingi valitsuse või mingisugune sellise, mingit autobaasi või numeratsiooni ei ole. Mitte see, et see tähtis on, aga selles on olemas oma ette sünd. Nii, nüüd meil siis on see president olemas. Kui võtta nüüd Pätsi aegadest peale kuni tänasena, siis väljaspool kahtlust minu arvamus on üks kord see president olnud reaalselt vajalik ja Eesti rahvaga hirmsasti vedas, et
sattus õige mees õigel ajal õigesse kohta. Ja kuigi see tema presidendiks saamine ei ole nüüd nii kole seaduslik. Aga selle väikse viguri ja need vimkad võib andeks anda, sest ees oli seda väärt. Ja see on Lennart Meri esimene ametiaeg. Jamad hakkasid teises. Aga esimene, kui oli tõesti Eesti vaja viia maailma kaardile, kui oli tõesti vaja isiksust igas mõttes, isiksus, kes rahuldas nii töömes traktoristi kui ka venelast ja Jeltsinit ja Ameerika presidenti Bushi ja edat, siis Meri oli esimene ja viimane Eesti Vabariigi president oma esimesel ametajal, kellega me ütlesime, ütleks niimoodi, Eestil otsatult vedas. Kui ma räägin väikse susseldamisest, siis on see ületoomine valija kokku ja üldrahvalikud valimised ja nii edasi, kus tehti väikse manipulatsioon, aga lõpuks mängiti hästi välja juhtus nii. Ei enne ega pärast seda. Ma väidan, ühtegi sellist presidenti, ma kelletame hakkama ei saaks, ei ole olemas. Eks hullustus ole kõigil ja kui ma olen üks aja ühest Riigikogu liikmistest, kus mina nii pääsen, eks ju. Aga ma väidan, et Eesti on tõestanud ennast ja Eesti rahvas on tõestanud ennast kui stabiilne, psüühiliselt täiesti tasakaalustatud, normaalne, elurõõmus, demokraatlik, parlamentaarne ühiskond, mida miski ei kõiguta. Kaks näidet. Näide number üks, pronksi öö. Oli ikka jama küll. Eriti need, kes juhtusid olema Tõnismäel või läksid sinna. Ja see on üks. Ega ikka ei teadnud küll, millega see asi võib ära lõppeda. See on, et tagantjärele me saime teada, seal 3-4 000 ja kõik see korraldamata. Aga ega siis seda täna palju näha ei olnud. Ja see teine päev veel sinna otsa. Ja kui sa reaalses elus näed kumminuiadega ja varustatud politseinike kilpide, see on suhteliselt jube pilt. Küsimus. Kas Eesti riiklus kõikus kas või ühe sekundi? Ei kõikunud. Kõik, kes pidid tegema oma tööd, tegid. Ansip otsustas, Aavikso, kusagilt tõmmati välja see kraan. Toodi välja mehed, kes viisid selle minema. Märuli politsei oli ideaalselt valmisadud. Rahvas oli põhimõtteliselt maksimaalselt vihane. Aga üldiselt ebameeldivalt üllatunud. Aga kas mitte ühtegi paanika näidet ei olnud ja enam hullemat kriisi annab välja mõelda. Näide number üks. Näide number kaks. Me põeme seda tänase päevani ja me ei ole sellest üle saanud. On masu majanduskriis siis, kui läks kõik. Hamba toetused, matuse raha. Pensionid olid ainsad, mis tõusid, õpetajate palgad olid ainsad, mis tõusid, ülejäänu kõik külmutati kinni, oli majanduskriis. Need, kellel oli kehvalt käes, muutusid vaesteks. Vaestel oli veel hullem olla. Me ei saa tänase päevani siia korralikult kõiki neid asju eelarveliselt ja nii edasi tagasi. Me põe. Kas selle aja jooksul on olnud üks päev, kus keegi oleks kahelnud, kas Eesti riik jääb alles? Oli ju see kuulus krokodillide komitee või komisjon, kus oli Jürgen Ligi ja kes iganes, kelle käest muud ei kuulnudki, kui iga päev uus nimekiri, mida veel ei maksta ja kui palju hullemaks läheb. Kas Eesti riik kõikus? Ei kõikunud. Tänase päev, kui me oleme, need on kaks näide. Ma toon kolmanda veel siia juurde, mis tegelikult päris lõbus ja kus nüüd Ansip sai endale eluaegse tiitliga veel külge, oli see kuulus akta. Need nooremad inimesed, kes aktiivselt tegelevad, internetiga tead väga hästi, et akta seaduse taga oli ühesõnaga see oli teataval määral üks sensuuri kehtestamise viis interneti vabaduse üle. See oli igatust läbi, värgi nii edasi, aga kuna see oli olnud pärast neid Ameerika terrorirünnakuid 11. septembril 2001. Ühesõnaga see oli interneti vabaduse vastand üks värk põhimõtteliselt.
Eesti seisukohalt väga oluline, sellepärast on IT riik ja meil on tõepoolest pangad ja värgid ja pangasaladused. Praeguseni käib ju vaidlus, kas elektrooniline hääletamine õige, mitte õige. Sõnaga, see on selline tundlik värk. Kas riik kõikus? Ei kõikunud. Juhtus mis? Tulid välja 3000 paksude prilliklaasidega, patsidega, IT-meest vabaduse väljakule. Esimest ja viimast korda elus plakatitega. Ja võt siis tuli see Ansipi fooliumi mütsikene ja kõik see, sest Ansip ei saanud aru, kus nii palju IT mehi on, sest nad tavaliselt istuvad ju kodus arvuti taga. Ja sellest nende ühest protestist aitas, et me säilitasime kõik oma interneti vabadused, nii palju kui nii tänapäeval iseküsimus on see, palju neid reaalselt on. Aga vähemalt rahvas tuli välja, see oli seotud väga konkreetsete kodanikuõiguste ja nõuetega ja probleem lähemast. Nii et teiste sõnadega me ei ole enam 1989, me ei ole enam 1990, kus me alustame üle nõukogu üleminekud kuskine edas. Me oleme parlamentaarne demokraatia, mis on ennast tõestanud. Ja kui kõik see, mis räägitakse, lehma kauplemine ja diili tegemine ja see ja teine ja kolmas on kõik õige, on hästi halvasti. See riik ikkagi enam vähem juhitud. Ja pole seda probleemi, et mis tahes kildkond või grupeering saab selle võimu omale krabada. Näen vastu, näen küsimuste, tean juba ka, ei olegi vaja küsida öelda. Aga Reformierakond on võimu, jõle kaua aega ja neil on jõle palju kohti, kas nemad ei ole seda võimu omale krabanud. Noh, jõu ongi. Esiteks nad on mõistlikud inimesed. Aga nüüd asja juurde sisuliselt. Mida suurem on erakond, seda kiiremini ta lõhki läheb. Ja seda kiiremini tekivad need probleemid. Ja see, mis praegu Reformierakonna sees toimub, on täiesti normaalne, loogiline protsess parteis, mis on kaua aega võimul ja mis on piisavalt suur. Nõukogude Liidu kommunistliku partei aegadest me mäletame, et ühel hetkel, kui Nõukogude Liidu kommunistliku partei ära kadus, siis selgus, et Nõukogude Liidu kommunistide hulka kuulusid tulevased liberaalid, natsionalistid, fasistid ja nad olid kõik kompartei liikmed. Ja see on täiesti loogiline, sest kui no, üks asi on olla väike sekt ja täiesti pühendunud inimeste rühmitus või organisatsioon ja nii edasi. Ja teine asi on mingisugune suur massi organisatsioon. Nii et kõige parem näide võib-olla on, võtame Ameerika Ühendriikides demokraatlik partei, USA vanim ja suurim ja mis iganes. Kui öeldakse, et võidavad demokraadid, siis ameeriklane alati küsib, või võitsid demokraadid, küsib, millised demokraadid, sest neid on mitut sorti. Esiteks on need Kennedy, ehk kuus Inglismaa demokraadid, kes on meie mõistes vasakliberaalid, siis on olemas nõnda nimetatud lõunademokraadid, kes on omaaegsete orjapidajate järel tulijad ja meie mõistes nagu punased direktorid omal ajal, eks on see hoopis teine rühmitus, ja on olemas Kalifornia demokraadid, kes on meie mõistes sotsiaaldemokraadid. Ja kui tuleb võimule demokraatliku partei president, siis on küsimus, millise demokraatliku partei president see on. Muide erinevus Clintoni esimese ja teise administratsiooni vahel oli suurem kui Clintoni ja Bushi vahel. Clintoni esimene administratsioon oli meie mõistes tüüpiline sotsiaaldemokraati, kõrged maksud ja progressiivne tulumaksustamine nii siganes. Ja Clintoni teine administratsioon oli see, kes esimesena USA ajalus suutis vähendada eelarve defitsiiti, viies läbi rangelt liberetaarselt turumajanduslikku ja sotsiaalküsimuste suhtes üsna külmaverelist poliitikat. Sama asja on iga teise suure organisatsioon. Nii et demokraatlikus riigis, isegi kui sa üritad seda võimu kaperda, ega kauaks ei õnnestu ja kõik läheb ikkagi nii, nagu need asjad minema peavad, lõppkokkuvõttes praeguses süsteemis on sündinud ju süsteemi välised jõud täiesti. Vaba erakond, mitte miski ei toetanud, kus tuli, aga näete, nad on olemas. EKRE, mida veel 5 aastat tagasi mehed olid, erakonda ei olnud.
Nii et ma väidan, et me olemegi normaalne stabiilne ühiskond ja meil ühte seda onu või tädi sinna ülesse eraldi vaja ei ole. Nüüd, kui kõik need emotsioonid isegi kõrvale jääb, noh, teisest küljest, noh, vastasel olla, ta ju ei sega eriti ja noh, nii ja naa. Ühtpidi natuke segab küll sellisel põhjusel, et selle ameti pärast, ilma milleta saab Eesti rahvas suurepäraselt hakkama, tuuakse tüli majja. Tähendab selle asemel, et näiteks täna vaielda ühe kohutava tõsise asja ümber. See on see, kas kohalike omavalitsusi saab liita või ei saa liita nende tahte vastaselt. Ja see asja on praegu riigi kohtus. Selle asemel, et arutada selle üle, arutame me selle üle, kelle saab Eesti Vabariigi president. Mis on tegelikult jumala ükskõik. Aga see, mis jääb alles ühest või teisest vallast, ei ole ükskõik. Järgmine see miljardid ja miljardid, mis Euroopa Liidust tuleb. Loll raha muidugi, aga no narr on sellest ära öelda, kui ta juba üksiti siin on. Et noh, mõtleks selle üle, mida tarka taga teha. Selle asemel, et ehitada uus mäoteerist või kirba kahe tasandiline. Tähendab, ühel pool on kirba küla, teisel pool on A ja O kauplus. Mis on mõni kasum, siis peab ole just tagasi võtta. Ja, et tõenäoliselt, või midagi taamist. Aga selle asemel me tegeleme probleemiga, mis ei ole rangelt võttes oluline. Kuigi ma möönan, meelelahutuslik element on asjas olemas. Nii nagu me vaatame üldiselt su nägu kõlab tuttavalt, siis ütleme üks teine sari nimega Eesti Vabariigi presidendi valimised, noh, põhimõtteliselt võiks olla. Aga siis me peame ka endale aru, millega me tegeleme. Meelelahutus. Muide, see meelelahutus, jälle väike, mis sa nüüd loed võõrast raha sinu, seda nagu nii ei ole. See, tegelikult see asi läheb meile maksma. Presidendi amet maksab Eesti rahvale. Ma olen nõus möönma, et makroekonoomiliselt on tegemist väikse summaga ja normaalse inimese seisukohalt see on summa, mida me isegi ei ole võimalised unes ette võtta. Jutt on 4 miljonist Eesti eurost. Tähtne olla, ma vaatasin just nüüd järele siit sellest, 4,03 miljonit. Me räägime eurodest, presidendi amet. Kogu Eesti eelarve on 8. Nii, et ma räägin praegu 4. Selleks, et seda summat võrrelda nüüd, see on siis tähendab president, tema palk, üür, elekter, ärma, talu, kõik kogu see moos kokku. 4. See summa on täpselt sama suur, kui läheb kogu Eesti riigi kohtu peale. See on siis kõik kohtunikud, nõunikud ja nii edasi. Ja see kohus langetab iga päev 3 või 4 otsust, mis mõjutavad kogu õigussüsteemi. See on teine 4. Ja 2 korda vähem. 2 saab õiguskansler. Koos kogu tema aparaadiga, keda seal on 25 inimest umbes, aga need on nõunikud nii edas. Õiguskansler teostab järelevalvet seaduste üle, plus meie tingimustes on ta ja veel ka ombudsman. Tähendab inimene, kes kaitseb kodanike õigusi. Kõik, mis puudutab laste õigusi, laste kaitset, kuidas nad süüa saavad, kas neid ahistatakse, nii edasi. Kujutage ette, kui suur valdkond see on. Plus seaduslikkuse järelevalve nii edasi. Saab 2 korda vähem raha kui presidendi institutsioon. Kehval ajal ka siiski midagi, kui niimoodi võtma hakata. Nii et kui nüüd kõik need punktid omaette nüüd kokku võtta, siis me jõuamegi sellele järeldusele, et väga paljud küsimused, mis me praegu esitame, ei omagi nagu väga suurt mõtte. Tähendab väga tore kolleeg, Kunnas oli seal ja kes seal täna meedialtunnis ja see, väga huvi jälle presidendist jutt ja edasi, et miks me ei ole kuulnud meie presidentide selgeid poliitilisi seisukoha võtta? No kui oleksime kuulnud, mis siis? Mis tähtsus? See on
millised on nende seisukohad. Mis pärast, võt, ei ole nende vahelisi veel otseseid debatte. Nii. Väga loogiline küsimus. Miks käib kogu see presidendi ralli debateerimine üle Eesti? Väga ei küsimus. Miks? Sest valivad ju need 101 siin. Või need 300, eks ole, kes pärast kokku tulevad. Mis mõte on sul sõita? Luhama ja ambla vahet ja agiteerida ja siis rahva hulgas väga populaar. No ja ongi. Tanel Padar on ka rahva hulgas populaar. Ja. Nii et ühe sõnaga meil on tekinud mingisuguse täiesti jagu situatsioon. Esiteks meil on amet, mida A ei ole vaja. B. Selle valivad 101 inimest, kui valivad. Äärmiselt juhul selle valivad 350 inimest. Tõenäoliselt valivad need 101 veel kord. Ja meil käib üldrahvalik kampaania. Vaadake filmi ideaal maasti. Tähendab, me külvame nii nagu rajoonikomite pleenum otsustas. Mis tähtsust seal on? Ma lihtsalt rõhutan seda veel kord. Mitte sellepärast, et no, see valimine on vale või see. Vaid lihtsalt see süsteem ei tööta. Ta on absurdne oma olemuselt. Teda ei ole vaja. Meil on salajase valimise asemel. Meil on nüüd aalik, me paneme Facebooki üles, mis on põhiseaduse rikkumine kohe. Tähendab selle valimise tühistamine. Siis meil on veel üks huvitav teema üles kelle. Valime üldrahvalikult. Voh! Nüüd meil siis on üldrahvalikult valitud president, kes mitte midagi teha ei saa, isegi praeguse konstitutsiooni järgi. Ehk teiste sõnadega selle jutu algus, keskpaik ja lõpp ei jookse oma vahel kokku. Nii nagu ütles üks kolleeg, kirjandusteadlane, Eesti presidendi institutsioon on nagu Gogoli surnud hinged. Esimene osa on, teist osa ei ole ja ei ole mõtet, et hakkate tegelikult isegi kirjutama. Olekski kõik. Mis on teinud? Aitäh, Igor! Nüüd ma võtaksin natukene siis vastulauset, mis te esitada. Kõigepealt ajalooline ülevaade riigist. Siin me oleme väga erineval positsioonil. Miks? Sellepärast, et põhimõtteliselt riigikogulased no, Stenbocki täis, ministrid, peaministrid, veel peamad ministrid, nad on ajaloolisel Eesti asualal getostunud. Ja kogu Igor Gräzini jutt oli getto seisukohalt. Ansip võttis aastavahetusel raha välja automaadist, Eesti oli oma rahaga ühele poole saanud. Kas getto kõikus? Ei kõikunud. Ta oleks võinud öelda, näete, selle rahaga mõni mats peab 2 nädalat söönud saama. Kui oli pisukene mess, ütleme, pronksi sündmusi võib paisutada suureks ja võib ka alandada lolli rahva rämpsu ahneks märatsemiseks. Mille najal on väga kerge näidata jõudu, sest see mass on loll, organiseerimatu ja alati on võimalik õpetamata tige koer tavalise lihavirukaga mine, jookse tõbras ja jookseb ka ja endal on aega mail. Siit tekivadki need lahtnevused. Millega ma olen 100% nõus, on valgustatud monarhia on see, et peab olema isiksus, nagu ütles Paul Pinna, et mees peab olema nii tuntud, et iga lits ja voorimest teda teab. Aga praegu, ma ei tea, kuidas on see, kasutan taas sõna getto seisukohalt, aga valida või kaubelda olematu riigi esipoosetaja ja hakata talle maksma. Mehed, põhjani ja 3 korda järjest. Ja pange midagi kõvemat klaasi. See oleks esialgu mu vastulause. Teine asi oleks muidugi, et
Ketol võib olla eesmärk, võib minna palju raha selleks, et eesmärgi realiseerimise hoovad ehk seadused, õiguskantslerid, maksude kehtestajad, väljalüpsi suurendajad saaksid endale midagi, mida me usume neil olevat. Võtame, täna läheme, pargime auto kuhugi, jääme seisma. Ja ei maksa selle eest näiteks mingisuguses parkimise tsoonis. Kohe tule eraõiguslik juriidiline isik ja trahvib sind kui eraõiguslikku füüsilist isikut. Ja maksab riigile selle eest kergelt katust oma kasumist või noh, ma ei tea, mis seal tuleb. Tahad sa kedagi aidata? Ei. No ütleme, ehitad midagi vabatahtlikult, kulutad selleks raha. Sa ostad midagi, no näiteks pargi pingi. Riik tahab nutsu, 20% käibemaksu. Oletame, et sõber aitas seda pinki tassida. Sa tegid talle portsu suppi välja, ta sai selle eest kasu. Kas keto kõigub sellest? Igor. Ma ei saanud selles mõttes aru, tähendab, mida siin president saab teha? Mis asja, kas president likvideerib ära, ma ei tea, mis asja, korruptiivsed skeemid, riigihanked, ma ei tea. Tähendab, tegemist on ühe inimesega, kelle ümber on koondunud 50 inimest, kelle otseselt puudub võimalus ükskõik mida teha. Tähendab, neil on olemas üks võimalus ja see muidu on reaalne küsimus on selles, et kuidas see siin ümber jaotada. Ja ma olen ka sellega nõus, et seadusüldiselt on palju ja üle 80% meie seadusandust on muidu puhtalt Euroopast, kus me seal isegi eriti suurt midagi teha. Muide, mida rohkem Euroopa seadus, seda rohkem peab olema ametnike, kes seda seadust omaks võtavad. Nii et see arusaamine, et kui nüüd juhtimine ära tsentraliseerus läheb nii odavamaks, ei lähe. See on nüüd teine küsimus. Ainus reaalne võimalus midagi muuta, tegelikult muuta, on see võimalus, mis reaalselt ka olemas on. Ja valimised. Esimesed nüüd, mis tulevad kohaliku omavalitsusvalitsus, siis tuleb riigikogu valimised ja nii edasi. See, et võim pika aja jooksul võõrandub, ei ole üldse mingisugune küsimus. Muide, sisuliselt pool riigikogust on praegu täiesti uus, kui te hakkate vaatama. Ja see ongi normaalne rotatsioon. Aga ega sellist situatsiooni, kus noh, nagu üle üldse keegi, mitte mingisugune juhtimisega teeb, see on välistatud väga lihtsal põhjusel. Ja see põhjus ongi raha nimelt. Maailmas on palju asju, mida me hindame, aga mis ei tasu ennast ära. Tervisorid, pension, teatav sotsiaalhoolekanne, haridus, Kalevipoeg, ooperimuusika. Kalevipoja trükkimisest ei teeni keegi kunagi kasvanud. Ja neid asju on palju. Järelikult ainus võimalus neid asju saada on korjata kokku maksud. Sinna hulka muide kuulub veel ka üks väga tähtis asi, ilma milleta me nagu ei taha väga hästi elada, aga mis ka maksab, on Eesti riik kui niisugune. Ja nii pea, kui tekib maksu kogumine ja maksude jagamine, tekib automaatselt ka riik. See on alati niimoodi olnud. Muide, kui te praegu vaatate käimas olevat kohaliku omavalitsusreformi ja üleüldse kõiki haldusreformi, mis ajavas olnud, on see alati olnud seotud kahe asjaga. Kuidas paremini koguda makse? Ja teine asi, kuidas paigutada inimesi sinna, kuhu neid on vaja paigutada, olgu need siis kas nekrutid või Silveri vangilaadid või ükskõik mida tähendab, kui on vaja liigutada suur massa. Ja see ongi kogu selle reformeerimise mõte. Aga see, kui on, keegi saab, noh, ei saa õigesti aru, kuidas asjad reaalselt käivad ja nii edas. Minu see Eestis on täiesti piisavalt hea süsteem selleks, et näha, kuidas erakonnad tulevad, lähevad, poliitikud tulevad ja lähevad ja vahetuvad ja nii edasi. Muide, üks väike selline asi, kui poliitik väga, professionaalne poliitik, väga eemaldub rahvast ja teeb väga suuri lollusi ja rumalusi, siis täna väga kaua poliitik ei ole. Isegi kui me jätame kõrvale, et muide ma pean ütlema, et 90% kõigist minu kolleegidest ja professionaalidest, nii siin kui ka teistes riikides, teate, see peab uskumatu, aga 90% inimestest on head ja ausad inimesed. Ja ma ütlen seda ka kui advokaat.
See on uskumatu, kui head inimesed tegelikult on. Ja teevad oma tööd südamega. Nüüd selle kümne osas, kes mõtlevad ainult ise enda peale, see hakkab ju esimesena mõtlema, et taevan arv, ma olen nii hea koha peal. Hästi vangstus, mis siis, kui ma teen inimestele nii, et ma neile meeldikse ja et nad mu tagasi valiksid. Mitte selleks, et ma neist hoolin, aga ma hoolin ise endast. Ja kui ma ise endast hoolin ja minu hoolimine oleneb teist, siis ma katsun nii teha, nagu teil kasulik on. Nii et paraku demokraatia, midagi pole. Just nimelt demokraatia ja samas tuletan meelde seda, mis sa ütlesid siin presidendi esimese punkti kohta. Ellu jääda, siis tõenäoliselt riigikogulased ja muudel tegelastel on see punkt saada tagasi valitud. See ei ole muidugi kirja pandud kuskil ja selles ei ole midagi halba. Sest väga rumal on jätta mingi töö pooleli ja keegi teine peab seda avastama ja tõenäoliselt rikub ära. Selle, Igor, sinu juttu üks omadus oli veel see, et kui sa alguses jõudsid kolme punktiga päris kaugele, küsides, no ütleks retooriliselt, kas riik kõikus? Võiks ju küsida ka, mis asi kõikus? Mis on riik selles kontekstis? Rahvas nälgis kohati oli vaid, seda sa ütlesid ise, seal oli paha, seal tõsteti maksusid see ja teine sai otsa, hambad kukkusid välja. Võiks tõesti uuesti küsida, kas geto kõikus? Ei, nemad olid varustatud. Neid kaitses seadus. Aga nüüd sõnast demokraatia edasi, mida sa kohe vahel öelda? Ma ütlen kohe vahel. Üldiselt jagada saab seda raha, mis on. Ja tähendab sellega ma olen ka nõus, et tähendab on vaja, et õpetajate tõusiksid palgad, medtöötajate, kõigil on vaja palku tõsta ja sellega ma olen kõik nõus. Nüüd on ainult üks küsimus ja ma olen seda esitanud viimased 15 aastat ja veel ennegi. Aga ühtlasi öelge ka, kus kohast see raha võetakse. Tähendab, me räägime sellest kohe edasi, kui te ütlete ilusti ära, et see raha võetakse ära nendelt. Ma muide tean ühte vastust, likvideerige ära riigikogu. Eks ole 101 inimest plus Toompea loss nii edasi. See on tehtav. Riigikogu on likvideeritav. Ja Toompea loss on erastatav. Sellega saab iga Eesti inimene taskusse alla 2 €, aga ainult üks kord. Sest üks kord likvideeritud riigikogu ei ole võimalik enam teist korda likvideerida. Tähendab, paratamatult tuleb teha valikuid ja need valikud on suhteliselt ebameeldivad. Ja noh, minu käest olid muidugi küsida alati, aga ma soovitan ka teiste poliitikute käest küsida ühte sellist asja, millele nad ei taha alati vastata. Sa lubad seda. Ütle, kust sa võtad raha. See teema tuleb nüüd oktoobis, see on see järg väga püsti. Vaadake, see on jällegi see lubaduste aeg ja katetega tekivad probleemid. Ja võt see nüüd ongi see koht, kus ma ütleksin, vahe on politikaani ja riigimehe vahel olemas. See on teadmine. Ma võtan siit ära, sest see on rohkem vaja. Aga selle ütlemise eest ma ka vastutan. Ma olen oma näite, aga ma arvan, et see oli õige. Väike osa gaasi hinna tõusust, mis nüüd tagasi läks, on seotud sellega, et koos oma kolleegidega me saime Eesti gaasi lahti Vene Gazpromist. Ja me oleme sunnitud ja tõusnud, jah, selle gaasi hinna ajutuse tõusu eest on süüdi. Aga ma arvan, et me tegime õigest. Võt need on need kohad, kus on valikud. Kõlad kenasti. Samas eks siin võib ju vaadata ka, noh, liidame korra pilgu ajalukku, tuletame meelde laulusid. Mõisad põlevad, saksad surevad. Mida see tähendab? Majad on maha põletatud, mõistusega haritud inimesed on ära tapetud. Talv tuleb peale muidugi metsa ja siis juba maa jääb ka meitele. See tähendab, et lõhkuda niisama ei maksa. Aga taas oli härra Gräzini seisukoht. Rohkem niimoodi mäepealne, mitte mäealune. Kust võtta raha? Aga mis asi on raha? Tegelikult selle, kuidas riik meid päevast päeval lüpsab, selle teevad selgeks ühistupoisid 29. kuupäeval siin samas. Raha.
Tuletame meelde, et oli üks hetk, kus, no toon välja siin Savisaare, Toompead rünnatakse. Kui nüüd oleks tulnud kooris liberaalne vastus, aga mis sa maksad, kui me appi tuleme? Kõik. Raha ei ole, me ei tule. Viimane tegu, mis Eesti Vabariigis tehti, selle ressursi najal, mis ei ole raha, oli kraavi kaevamine rahvusraamatukogu juurde. Siis pärast seda ei liikunud enam midagi. Vaimustus otsas, ilmselt oli töö liiga suur, võibolla suppi ka ei antud, võibolla tuli välja, et valesse kohta kaevati midagi taolist. Ja edasi oli raha, raha, raha. Nüüd võiks minna midagi sõnas demokraatia edasi ja tulla kaarega tagasi presidendi institutsiooni juurde. Kõige hullem on see, et me ei tea, mida me tahame. Siin võib olla teie hulgas praegu lõviosa neid, kes karjuvad kurrat Mart Helme presidendiks. Mis muutub? Mitte midagi. Peale selle, et 3 kuu pärast te olete pettunud. See sõna ei saa lihaks. Loosung jääb loosungiks. Ja tekivad sisemised hõõrdumised, nagu Igor väga ilusti siin rääkis, mingisugune etendus käib, meile näidatakse seda, meile näidatakse teist, me vaatame, milleks? Meil olevat demokraatia. Kelle käes? Tõske käsi üles. Seda ei ole. Ja siit puuga pähe reaktsioon. Kõigepealt on meil vaja vaata, et midagi türannlikku, väga julma paika panejat, kes määrab ära, mida me teeme homme, üle homme, aasta pärast, 5 aasta pärast. Siis võib see minna diktatuuri peale üle, mis ei ole sugugi mitte halb. Türannia on halvem, see sisaldab ka vägivalda. Aga diktaator dikteerib suuna, kuhu minnakse, milliste reeglite järgi käitutakse. Edasi võib seda juba lahustada võibolla ka parlamentaarseks, kuigi see on lõhkumine. Ja ma tooksin välja siin näite Prince Charlesiga pauk käis, taastus tagasi ja kõik. Neid inglise anekdoote on ju terve hulk, kui näiteks tuleb ülijärritunud teener Lord Bolingbroke juurde ja ütleb, sir, meie elamisse on tunginud relvastatud bandiit. Lord vastab, väga hea, John. Tooge mulle mu jahidis ja otsige kapist välja helehall jahiülikond. Stiilne peab olema, väärikas, midagi peab olema konkreetselt. Ja vaat sellepärast ma olen nõus. Meil ei ole vaja presidenti, kelle institutsioon on tõllamõlla alla tulnud, kes mõjuvad. Noh, rääkimata sellest, et meie pentjalad on ka juba paraadidel, noh, kaitseväe paraadidel küllaltki, noh, niimoodi on ja ei ole, võrreldes mitmete teiste riikidega lohisevad ikka läbi. Kui neile midagi hüüda, siis nad hüüavad au, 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 vastu, tähendab see mida iganes. Aga samas, kui vaadata neid, kes peaksid võtma vastu paraadi, siis see on ka siuke paraparaad ja paraofitserid ja parajad. Noh, ei ole see. Igor, kas sa pakuksid lahenduse või otsime publikust abi või ole kõrsi? Ja siin on pilt enam-vähem selgem, tähendab. Seda kirjutab Marek Strandberg, et tegelikult see on aadli imiteerimismäng, mis tiirleb ümber valitava presidendi. Kui suures see aadel ei ole kujunenud teenus aadlina, tähendab mingit teenuste osutamise eest riigile või pikka aja jooksul, vaid ta lihtsalt ongi muutunud millekski tõusiklikuks. Tähendab, ma ainult ühele asjale tahaks nagu tähelepanu, et igaks juhuks tähendab, mis puudutab seda minu seotus Toompeal ja nii edasi. Tähendab, mina sattusin Toompeale asendusliikmena viimane, siis kui siin 10 aastat tagasi, ma olin väga hea koht ja eks ma natuke õpetan edasi ka, ma olen professor ja mul on millega tegeleda.
aga siis juhtus üks pahandus ja siis asendusliige tuli sisse ja see oli mina. Aga ma tahtsin ühele asjale tähelepanu pöörata, et see küsimus sellest, Tompe asjas üks asi on õige. Tähendab, inimesed, kes on võimu ligi või võimu juures, aja jooksul muutuvad ja see on tõsi. Aga see oleneb nüüd täpselt sellest, kui palju sul endal tervet mõistust ja südametunnistust jääb ja nii edasi. Vaadake, mina esindan Toompeal tõenäoliselt Eesti ühte kõige kehvemat ja kõige vaesemat regiooni, kus elu ei lähe paremaks ja tõenäoliselt ei lähe paremaks mitte kunagi. Mitte kunagi enam ei lähe, see kui elu ei tule sinna enam kunagi tagasi. Ja ma arvan, et see on üks minu kõige tähtsamaid funksioone praegu säilitada seda elu siia nii palju, kui teda veel vähegi on. Et ta veel kas ei sellegi põlvkonna peaks vastu, et seal veel midagi edasi juhtuks. Sellepärast kõik need asjad, millest räägitakse, see ei ole kuskil seal pandi postkontor inni. Need on konkreetselt nimetega, nägudega valija. Vana inimene, kes suri nälga sellepärast, et 5 kilomeetri kauguselt ei olnud mitte kedagi inimest. Ja minu valimise ringkonnas. Ja teadsin seda inimest. Nii et selles mõttes, et võt see seal, kus? Tähendab, minu vajad on Peipsivere. See on Peipsivere piirissaare, kus majad põlevad. See on Palamuse, kus tuleb tõrjedepoo, eks ole, kõiks vabatahtlikuks ja edasi. Tähendab, see toimub. Ma saan väga hästi aru, et minu enda ja minu sealt ringkonnast valitud kollegide võimalused on täpselt sellised, nagu nad on. Ja me saame aru, et võib-olla me võitleme praegu mõtetud lahingut ja Peipsi kalureid varsti enam ei ole. Nii nagu on koha seal kõik ära söönud ja nii nagu ei ole sibulat kuskil ja müüa praegu Peipsi sibulat ja nii edasi. Ja kui te vaatate nendes majades, milledes veel vene ajal olid kullatud raamidega ikoonid, mis sellest kõigest saanud on. Ja teine võimalusvariant on see, et lihtsalt viskaks selle nurka. Või ei viskaks. Sellepärast see sama Filimon Parfenjuk, sealt on tükke nagu sõbermees ja Veera Ukrainast tuli siia ja lapselapsed ja see. Ja võt, kui sa oled seotud väikse arvulise valimisringkonnaga, kellega, ja kui sa näed seda, mis seda toimub, siis, ja võt, siis ei ole see Toompea nii uhke ja tähtis ja see. Ja sellepärast, et kui ma tead, et elu ei ole selline ja mitte kõik ei ole me sinust selle kõrval seista. Natukene nagu arst, isegi kui sa tead, et selle patsiendi päevad on loetud, see ei ole minu jaoks kunagi olnud ettekäin, et skalpell nurka visata või nagu ütles Napoleon. See, et sa kaotad lahingu, ei ole ettekäänne lahingusse mitte minemiseks. See on jah ilusti öeldud, Igor on tõepoolest rängas kohas oma valimisringkonna mõttes ja eks seal ole kontraste palju. Samas Piirissaare praegu hingitseb edasi tänu Eesti rahva ühisabile, mille omale Helmar Mäe lõi. Viimase 3 nädalaga on üle 3000 euro laekunud ja sellest on väga palju abi, riik või mis iganes. Kratsib ennast, no ma ei taha öelda, et ta on jõudnud juba kuklani, aga kuskid siit keskkoha pealt võib-olla, nii et midagi võib hakata liikuma. Ja tõepoolest iga asja taga on üks nimi. Ei õnnestu müüa sibulet, vana inimene sureb nälga. Kas riik kõigub sellest? Ei, riik jääb demokraatlikuks. Riik laseb kirjutada, et ta on väärikas. Need ongi need ära neetud kontrastid. Ja samas, kui nüüd tulla teise teema järgi, teise teema juurde, siis õige vähe on neid inimesi, kes on jäänud muutumatuks Riigikogus. Üks nendest on siin teie ees, Igor Gräzin. Ei ole oluliselt muutunud välja arvatud tema, ta on hea mälu, ta on ennast täiendanud nii mõnesti küsimuses, Viktor Vassiljev, kadunud Peeter Kreitsberg arenes ja minu mõnest ta ka ei lömitanud kellegi ees ajas kindlat asja. Igal ühel oma metoodika, nagu klassikud ütlevad, igal ühel oma hingeelu ja südame soojus. Ja
neid inimesi siiski on, sõltumata sellest, kuhu erakonda nad kuuluvad, nad kurat ikka ei muutu. Ja nad leiavad võibolla väikeseid killukesi, mis sobivad nende maailmavaatega, millega nad siis edasi arenevad. Aga samas, kas meil on vaja presidenti? Kui, siis mis kuju? Miks meil on vaja presidenti? Mida me tahame? Kas me juhime midagi? Mis see on, millega me tegeleme? Kas keegi soovib sõna? Härra Laidma. Austatud daamid ja härrad, härra Gräsin, härra Margus Lepa. Kõigepealt, kuna ma elan väga eraklikult ja ei ole hästi kursis kõikide Eesti poliitikute kuuluvuse suhtes erakondadesse, siis kas ma tohin küsida, mis erakonnast te olete? Reformierakond. Ja kas on õige, et te olete ametilt jurist? Jah. Täna. Ma isegi võiksin selle kommentaariga piirduda, aga ma arvan sõnadest kinni. Ja nimelt see... Välja kuulutatud pealkiri, likvideerime, ma ei tahaks isegi seda sõna korrata, et keegi pahatahtlikult ei ütleks pärast, et mina olen kutsunud üles midagi taolist tegema. Kas küsimus on presidendi ametist? Just. Aha, aga siit ma saan aru, et on tegemist istuva presidendiga. Kas ma tohin väga soovitada, tähendab, minge Facebookis minu koduleheküljele, tähendab, Facebookis, sellest tegid venelased nalja. Ja tähendab, pealkirjal Krutoi parm, seal on siis võetud Mihhail Bulgakovi koera südamest vene komissari pilt, nad on selle lihtsalt selle ära võtnud. Ja nad on võtnud minu lause, et snatšala likvidiirujem presidenta, patom likvidiirujem valast nõie staruste. Ja tähendab, mõeldud oli just ikkagi, et noh, idee oli selles, et praegu me näeme kõik vallavanemate kallale, et koondame. Me siin kõige suurem vallavaneme sellest nagu ei räägi. Ja jutt on institutsioonist loomulikult. Nii, aitäh. Aga me teame, kuidas sõnadest haaratakse kinni ja tsitaate pannakse tihti meie suhu. Ja öeldakse, näed, tema ütles. Aitäh. Aga nüüd natuke siiski sellest presidendi... kampaaniast, mis praegu käib. Ma alustan väikese, ma ei tea väga pikalt. Väga palju liigun seoses oma ajaloofilosoofilise huviga Saksamaal kaiserlike Pfalzides. See on keisrite mööda territooriumi laiali olid neil siis need Pfalzid ja kuna keiser pidi olema rahvale nähtav ja rahvaga suhelda, iga üks pidi saama keisri jutule, siis keiser ei resideerinud kindlalt ühes kohas, vaid ta liikus oma saatjaskonnaga mööda maad ringi ja peatus siis nendes Pfalzides. Mõned pildikesed, mis on Speyerist, Goslarist, Wedinburgist ja nendest kaunitest lindadest, kus on keiserlikud paleed ja nende audadel olen ma täheldanud seismas väga väärika hoiakuga inimesi. Väga väärika. On näha, et on tegemist siiski aadlimeestega ja aadlinaistega. Ja ma olen näinud, kuidas selles hardas seismises tulevad neil ka pisada. Me võime öelda, et see on mingi mineviku ihalus, aga kui mõelda praegu see Saksamaa olukorda ja Goslari teisri palee, mis on praegu ka muuseumina, selle kohta välja antav brosüür turistidele. See on ju ikkagi ametlik dokument. Selles ametlikus dokumentis on siis kahe keisri pildid, kelle ratsa monumentid on Goslari palees. Viimane keiser Wilhelm ja Friedrich Barbarossa. Ja missugune on tekst? Ka täna vaatavad meie armsad keisrid oma rahvast armastava pilguga. See näitab suhtumist oma ajalukku ja seda, mida tähendavad juhid. Nüüd on küsimus selles, kas Eesti rahvas vajab üldse juhti. Mis rahvas see eestlane siis on? Aga siin on praegu väga selgelt näha üks joon. Ja nimelt,
Kogu see presidendi kampaania, mis praegu Eestis käib, me teame, et istuv president ei ole rahvaolgas populaarne ja tema suhtumine meisse ja ka tema muud, tema elu ja isikuga seoses olevad nähtused ei ole eriti vaimustavad ja see tõttu on presidendi ametit diskrediteeritud. Ja nüüd tehakse kahte järeldust. Üks on see, et presidenti pole üldse vaja selle tõttu, et seal on olnud väärituid. Kulge siis tuleks kolmveerand inimkonda likvideerida. Ma vaatan alati peeglisse ja sellise mõtte peale küsin, kas siin ka, sest me keegi pole täiusti. Kui keegi on ametit kuritarvitanud või ei küüdi selle ametis esitatud nõudustele, siis see tähendab ainult ühte. Sinna tuleb leida see inimene, mis ka ilusti esile toodi, kes vastaks nendele nõuetele. Kes oleks tõesti see mees, kelle kohta rahvas ütleb armastuse ja austusega, see on meie ja minu president. Ka minu. Et me tunneks, et tema hingab ja elab meie jaoks ja meile. Ja seepärast on väga ohtlik ja Eesti rahvale solvav teha seda järeldust, et kui on keegi, kes on seda ametit diskrediteerinud, et siis pole seda ametit ennast ka üldse vaja. Ja jätta rahvas täiesti ilma võimalusest omada oma juhti. Ja siin ongi nüüd see päevapoliitika küsimus. Kuna nõudus on läinud suureks, et rahvas peab saama valida oma esindajat ise. See nõudus on läinud nii teravaks, et ta sisaldab endas poliitikutele ohtu. Ei saa enam presidendiks lükata ükski grupeering oma kandidaati. Järelikult haarame nüüd sellest võimalusest kinni ja ütleme, presidenti pole vajagi. Näete, milline oht siin peitub. Aga nüüd, kui rahvas hakkab presidenti valima. Rahvas, mis seisundis ta on? Kui rahvas on passionaarne, see tähendab kasvava ja puhkeva jõuga, siis ta vajab ja aktsepteerib tugeva juhi. Juht kehastab rahvast. Parimad omadused on selles juhis, ja sellele juhile rahvas volitab kõik võimu. See on demokraatia. Nii. Kui rahvas on subpassionaarne, kui ta on kahanevas seisundis, kahjuks nagu eestlased on, siis selle alateaduse mehed Humiljev kirjutab, kuidas subpassionaarses seisundis rahvas tõrjub või häritab suure juhi tüübi. Ta ei lase iialgi teda oma etteotsa. Ja vaat siin peitub see juht, et juhul kui ka Eesti rahvas tervikuna saab presidenti valida. Ma natuke liialdan, aga võib-olla tõesti nimetati Tanel Padarit. On ka Annu Saagimit välja pakutud. Siis võib mõli teletola ja kloun sinna tõesti saada, kes on rahvale tsirkust teinud ja kes paljudele meeld. Nii et omad ohud on alati, aga ka sel juhul, kui olekski need valitud Eesti presidendiks, siis vähemalt see on ikkagi siis suure osa rahva tahe. Suure Saksa rahva püha Rooma riik, mis on ajaloofilosoofide arvamuste kohaselt ja põhjendatult üldse maailma ajaloo riikuse kõrgein tase. Keisrit valisid vürstid, kuurvürstid. Kuurvürste ei valinud keegi, nad olid ise oma omaduste tõttu, mida nimetataksegi aadellikkuseks, see on õilsus, väärikus. Need on inimesed, kellel on kasvatuse, päritolu ja keemide tõttu. Need omadused, mis juhtidel peab olema, kes ei tügi poliitikasse selleks, et oma taskuid täita. Ta pole vaja seda.
Vaat siin on kõik need ajaloo küsimused koos. Aga Eesti rahval on küsimus olla või mitte olla. Ja rahvas vajab juhti. Seda juhti, kelle järel rahvas läheb. Vaat see puudus meil on. Nii et minu arvamus on, et vääritute presidentide tõttu ei tähenda, et tuleb see institutsioon, kui selline likvideerida. Vaid tuleb hoolitseda, et seal oleks rahvast ja tema alles jäämist esindan väärikas isi. Aitäh! Ma arvan, selles viimases me oleme ühed meeles. Vastan hästi kiiriti, kuna siin oli väga palju juttu. Tähendab, kui räägime midagi selle vastu, ole Kumiljovi teemadel, me räägime hiljem eraldi, sellepärast, et Kumiljovist nimelt on olema sunnitud lugema 6 tundi üliõpilastele ja Kumiljov on mõnevõrra keerulisem, kui siit praegu välja tuli, see oli väga, väga kõva end. Nüüd grupeeringut on, sest millist grupeeringut on keegi Eesti president üldse esindanud? Tähendab, kui Mart Laar arvata Lennart Meriga seoses, siis ma ei tea, ühesõnaga, meil ongi ta selline, et ta ei esindagi mingisugust grupeeringut. Nüüd edasi, kui rahvas tahab presidenti, siis ta peab selle presidendi saama sellisel põhjusel, et presidendi institutsiooni muutmine, teisendamine ja nii edasi ei ole võimalik muul teel kui põhiseaduse muutmise teel. Põhiseadust ei saa teisiti muuta kui läbi kahe riigikogu, see tähendab praegu 8 aasta pärast, või siis referendumil. Ja kui referendumil rahvas otsustab, et meie tahame endale sellest presidenti otse valimise kõige sellega, siis rahvas selle saab. See on garanteeritud põhiseaduse järgi. Mis nüüd minusse puutub, siis ma loodan, et me saame selle referendumiseaduse. Ma tahaks valmis saada kuskil selleks kevadeks, nii et on toorikuna valmis. Tõsi, seal on teine küsimus. Kas te soovite presidenti endiselt? Tähendab, mina olen ikka selle poolt, et rahvas ütleks, et ma ei taha. Aga kui rahvas tahab, siis selle ta saab. Nüüd edasi, Saksa rahva, Eesti rahva ajalugu, mina olen, see ei ole oma suuruselt ja tähenduselt võrreldavad, nii korpusega ei ole. Kus juures me räägime, et on Saksa palju tõsisem näide ja olulisem näide, minu olen, on olnud Poola kuningriik. Ka geopoliitilises mõttes. Nüüd meie ajalugu on natuke teistsugune, ma lihtsalt juhin teie tähelepanu sellele, et meil on muide keisad ja olnud tegelikult. Me isegi ei räägi temast. Kes on palju kõvem kui kõik Euroopa komissarid ja kõik asjad kokku. Rõngu Marta, keda ajalugu tunneb Katariina esimese nime all. Puhas Eesti liivi tüdruk. Tähendab meile, kes on suur riigi eesotsas. Peale Andres Raidi, kes on temaga tegelikult mitte keegi. Aga lihtsalt sellepärast, et see meie kultuuritüüp tahame või mitte on teine. Ja viimane. Kuni 1934. aastani meil presidenti ei olnud. Eesti riik sai omadega väga hästi hakkama. Ja ei oleks olnud Pätsi Kaidoneri riigi pööret. Ma arvan, et oleks ka edaspidi hakkama saanud. See on oma ette teema ja ma arvan, et siin ära Lainaga ma olen veel väga palju rääkida ühtel seda sama juttu. On see, et võib-olla üks Eesti ajaloo kõige suuremaid ülekohtuid on meie suhtumine vapsidesse olnud. Mis on tegelikult Pätsi Laimoneri ideoloogia, mille kommunistid pärast ülevõtsid ja nii edasi ja nii edasi. Oleks läinud asjad niimoodi, nagu vapsid tahtsid. Väga võimalik, et ei oleks ka 40 aastat olnud. Ja oleks olnud Eesti hoopis, sattus olnud hoopis Eesti hoopis. Aga no see on omaette üks hästi kiired vastus, mis ma muud ikka oskan öelda. Aga jääb nii, nagu rahvas tahab. Aitäh, härra Kõnesin, ja ma arvan, et me hakkame tasakene nüüd otsi kokku ka võtma. Ega vist sõnasoovijaid eriti nagu ei ole. Härra Laigma näitas probleemi väga õige nurga alt. Institutsioon võib olla. Igaks juhuks. No nii nagu ühel töömehel tööriist. Kas seda tööriista või institutsiooni kasutada? Vaat see peaks olema nüüd rahva tahe. Ja sisemine loogika ütleb, et kui presidendi valimistel esitada kandidaatidele enne, kui nad end üles annavad või kui nad üles antakse, võib-olla ka vastu nende tahet, esitada ülesanded. No minu pärast kas või oma tööaja jooksul, mitte valitsemise aja jooksul, mitte aadeldamise aja jooksul, oma töö ja tegevuse aja jooksul taastada Eesti vabadussõjaaegne piir või ehitada Eestisse ohutu tuumajaam või ma ei tea, mis asi,
mis hetkel on niimoodi, et no sinna peame ikka küsima raha ja peame mõtlema ja võibolla peame ennast kohe ikka mitu nädala krätsima ja edasi vaatama. Kui need tingimused esitada, enam vähem nii, et lõdvalt rippuval köiel üle põlevate naftat sisternide, ma arvan, et siis oleks tulemus. Aga ära Gräzin, Igor, kui sa midagi siia otsa öelda ei taha, või tahad? Dialektika on see, et sa pead rääkima vastuoludest, eks? Nüüd ma toon näite selle kohta, kus presidenti läks vaja. Esimest korda 10 aasta jooksul. See oli 3 päeva tagasi, kui meil oli välisministriga probleem. Ja siis, kui Ilves ütles, et asi läheb ikka väga segaseks ja väga kiiresti on vaja. Nii et ise endale vastu vaieldes. Aga mis siis, kui ma ütlen, et 9 aastat oli meil Ilvest vaja selle ühe avalduse pärast, kui me tekis välispoliitiline kriis. Et järsku on mõtet, noh, seda ametit üleval mida. Aga see juhtus nii äkki, et ma ei ole jõudnud oma vaateid ümber vaadata. Aitäh! See on peaaegu, et ilus lõpp, noh, teeks veel jubeda kadensi. President tegi selle ka nii-öelda pehmega. Oleks pidanud ütlema sellise tagasiastumise peale ja pange see tegelane vangi, sest riigis nii ei käituta. Aga tänaseks kõik, tänan kõiki ja järgmisel reedel, kes tahab kuulata Kanepist, olete oodatud. See oli stuudioväline Lõunatund Nõmme Raadios.